Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganay ron, alhamdulillah, panalamatan tano man so Allah sabap sa kipkisampay o kaoyagoyag tano sii ko ndalagid a masa, taro sa mbagan tano niyan sa kapaparo. Way, kasosorot, pphakasngi tano sa oras a makampt, na ba ini malayad. Way, a pantag bo sii sa giyangkaya agama tano, agama Islam. Tanodan tano ka so Allah na aya dn a kiyabgi niyan rktano sa kaoyagoyag sii sa giyangkaya doniya, na andamanaya i miyawid a akal tano a sii tano maosar sii ko agama niyan. Giyoto i sabap i pagizaan tano so manga ginawa tano. Giyangkaya so miyagad rktano a kaoyagoyag, manga omor tano, manga oras tano dn oto. Opama na inipoon ko, aya maana niyan na kiyarota rktano a kiyarbalig na taman imanto. Lagid o na misogot tano, na go kapakay a tharoon tano na miyangaloloks tano opama. Na o pagilaya tano, ay kala a miyaosar tano ron ko agama, na tonganay a maito opama. Aya dn a bnar na aya kadaklan ko oras tano, kalaan ko oras tano, na sii tano pkhaosar sii sa giyangkaya maana niyan na kadodoniyai. Okay, na mabn oto na so agama tano, agama Islam na biyaloy niyan rktano dn, mala dn a bantogan tano, giyangkoto a asar ka na pkibgi tano a oras a makampt, matotolabos a sii sa giyangkaya agama tano, agama Islam. Okay. Kagiya na ino kon o maito a oras a pkhaosar tano, maito a pkhaosar tano a amal, ogaid na mala mambo kipantag iyan sii ko Allah. Giya sabap sa aya dn a miyaaloy na so kapakanggalbk tano sa satiman a mapiya, maana maosar tano so oras tano a maito sii ko opama na kabaya o Allah, na minos na ptgpn o Allah sa aya maana niyan na 10 taman sa 70 taman sa so Allah i di on di tgtap ko Allah i mbgay niyan a balas sii sa giyangkoto a aya maana manga taw a di makanggalbk sa apiya bo satiman a mapiya. Oto. Opama na apiya maito a miyaosar ka oras, lagid a agama, na tgpn o Allah so balas i mbgay rka, na miyakalalaki ko nga balas. Giyoto i sabap i ipsngi tano ron. Taman sa pkhaga tano, opama na aya minominos iyan na adn a pira ka minuto sa matatangkd a matotolabos sa parabo sii sa giyangkaya agama tano a agama Islam. Okay. Giyoto i sabap i giyangkaya sasngi tano a programa tano a oman alongan a Khamis, oman alongan a Salasa, oman alongan a Arbia, lagid imanto. Na aya dn a manga antap tano sii na so kapagosara tano ron ko agama. Na alhamdulillah, miyakalala dn oto a oras. Opama na minominos iyan na sii ko saolan, na adn a 3 ka oras a opama na minibgay tano sii ko agama tano, agama Islam. Na times sa man oman i 1 ka oras na minos iyan na 10. Na saman oto na opama ka 3 ka oras na pphakasngi tano sa aya maana niyan na kokobo na 30 ka oras opama. Allahu Akbar. Na miyakalala dn oto a kipantag balas o pigilay rktano o Allah, na mataan a mandingandingan tano a langon o kaoyag tano na pagosar tano sii sa giyangkaya agama tano a agama Islam sabap ko kala iyan di kipantag. Sabap san, na di tano pakatasan na ndo tano sa giyangkaya pinakahadap tano, kasasakoya. Oway, sii sa giyangkaya maana niyan na kapaganada sii sa giyangkaya Qur'an. Oway, kapaganada ko ba mambo kabatiya, kapaganada ko ba niyan bo maana. Oway, adn a aya maana niyan na pkhatokawi antonaa i mapapadalm a manga sogoan, mapapadalm a manga inisapar sii sa giyangkaya maana niyan na agama tano, agama Islam. Oway, sabap san, na ndo tano sa giyangkaya pinakakowan tano. Samanaya na sii tano matataman sa giyangkaya 229. Samanaya na sasatiman a ayat kagiya sabap sa matas. O, matas a ayat. Na giyoto ba. Pphagikhlasan tano bo so aya maana niyan na manga oras i pmbgay tano, an tano pkhakowa i tatarotop a balas i mbgay o Allah subhanahu wa ta'ala. Na, bismillah, pn tano niyan na matiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Bismillah. Sani ba tiya, Yusuf? Sani ba tiya? Oh. Ano? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف. Ana matsikosa. فإمساك بمعروف. فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا. Paganay nga sa giyangkalo. Bagiray wala yahillu, ka kiyatagon ka sa majhul. Di na matsagi na lo. Wala yahillu lakum. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا، إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. يقيما، ألا يقيما. إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. Paganay nga ro. فيما افتدت به. ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Sbok, balasan o Allah sa madakl a mapiya sii ko kiyabatiya ka. Next, pakatalon tano si Insan Nabil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Clear insan? Wah, giyanan na. Clear. Iya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان. الطلاق مرتان. الطلاق مرتان. فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن يأخذوا، أن تأخذوا. أي، أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما. Korek oto? Singapura man. ألا يقيما. يقيما. Mim oto, mim. Mim oto. ألا يقيما. ألا يقيما يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله، حدود الله فلا جناح عليهما فيها. فيما. Mim pn anan. فيما. عليهما فيما افتدت. Bongan a giyangkaya hamzatul wasli na. Kibonganan. فيما، di ri sogo sii tafa. فيما افتدت، فيما افتدت. Okay. فيما افتدت به. Correct. تلك. تلك. به. أي. تلك. أي. تلك حدود الله فلا تعتدوها، فلا تعتدوها، فمن يتعدى، ومن يتعدى. ومن يتعد حدود الله فأولئك. فقد، bongan ka giyangkoto a kna ba nan mad. فأولئك هم الظالمون. Sbok, balasan ko na sa madakl a mapiya sii kay batiya. Bismillah, si Muhammad Nur. Kano pamakin'g. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ano pa yan a matiya? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان. At-talaq, na, ta na, ta. At-talaq, at-talaq. الطلاق مرتان. فإمساك. Fa im. Fa im, ha? Fa im, fa imsa. فإمساك بمعروف. Fa imsaku. Giyanan a kowan. Imsakun bima'ruf. فإمساك بمعروف أو تسريح أو تسريح، تسريح بإحسان. أو تسريح بإحسان. طيب. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما، أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. آتيتموهن. آتيتموهن شيئا. آتيتمو, adn a mim on a, آتيتموهن. آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا إلا أن يخافا، إلا أن يخافا. إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. حدود الله، حدود الله. حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. فيما افتدت. Bongan ka dn a giya dowa timan a alif a makatotol. فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Ya, Sadaqallahul azim. Balasan o Allah sa madakl a mapiya o kiyabatiya ka. Bendo oto kowan, na o miyakabatiya, da makaoma so manga pagari tano. Alhamdulillah, samanaya na sii tano pman sii ko kowan, na ba adn a miyangainka tano ron, o kiyabatiya tano. Malagid o so kiyalipatan, antaa ka da tano makorek o pamakabatiya. Sa giyangkaya paganay ron a sadoro, at-talaqu marratan, wa fa imsakun bima'ruf, tasrihun bi ihsan. Giyoto ba, ba tano pphkalipati, giyangkaya na tanwin anan, kowan, makatotondog anan a dowa timan a tanwin, igira kowan na aya kapkhakowan tano ba damma, odi na ba lagid a giyangkaya dapan a tig tano. Aya pkitoson sa tanwin a giyangkaya inigoris on opama. Opama na giyanan a kiyambali sa waw, na lagid o kowan a inipikoyan on sa maito a giniraw niyan roo, na tapos na giyanan on iyan siya. Na giyanan i makatotoro ron sa tanwin siran. Opama ka pakablaga siran, na dowa nan, dowa timan a lagid anan. Dowa timan a dapan. Isa ka pgokiti ron, na satiman a waw, na giniraw niyan siya. Na pd anan sa manga dapan a tanwin, giya mambo na isa ini a okit iyan opama. Oway, opama na piyakasompat iyan dn, inisorat iyan a giyangkaya waw, na oriyan iyan na inigiraw niyan on bn, inigoris iyan on bn a giyangkoto a ikadowa tanwin. Na palaya dn anan tanwin. Giyoto i sabap i fa imsakun ago tasrihun. Oway, ogaid na aya matatalonod iran a manga batang a tig tano a iqlab, kagiya makamamariga, na aya kambalsa tano ron na kowan, na an mambo kowan anan, gona anan, oway, na pakakeleban tano so modol tano sa kena ba ban pakapendeket a giyoto i isa ka pag-osay o manga qari odi na manga pababatiya sa Qur'an. Sa lagid a giyangkoto a ibarat na kapira tano a, "Fa imsakun bi ma'ruf, fa imsakun bi ma'ruf." Aya kaitito ba pakasasangaw tano ron. Aya kabasa o manga ped a manga qari odi na di mamagosay sa giya kabatiya sa Qur'an, na pamakapakandeketan tano, "Fa imsakun." O, na samanoto na lagid o mapakamoyan ka giyangkoto a ana mapakambowat ka on a mim. Fa imsakun, di ba? So, giyanan na pageltan anan a ba, ago giyangkoto aya maana niyan a mim. Na giyoto i sabap i mbaloy on a silent. Oway, kagiya giyanan a nun a patay, ago aya maana niyan a ba, na so giyangkoto a tanwin sii, na lagid o makasasain sa mim. Ogaid na kena ba kagiya mim na ba giyangkoto a tig tano a pakamoyan so mim ka pageltan anan o mim ago ba. Giyoto i sabap i, "Fa imsakun bi ma'ruf." Sii mambo na, "Aw tasrihun bi ihsan." Tasrihun bi ihsan. Oway. Kagiya ko na kapkhaliyat tano ko ped a mbatiya na ba niyan di pakandeketa. A tig tano a, "Fa imsakun." Na kena bo oto makandeket ka, aden a lalamen i miyakaitito ron bo. Oway, sii sa giyangkaya dowa ka goris, dorog na, alhamdulillah, palaya mapiya ki pakabatiya tano ron. Oway. Giyoto ba so mim, na ped iyan sa mim a giyangkaya bontal iyan a miyakaitito a, indi goris on siya, lagid i yuqima, kataya sii pen yuqima, sii kataya sii pen fima, iyan, fima. Oway. Sa giyangkaya biyatiya tano a fima iftadat bihi. Oway, ped iyan sii sa giyangkoto a miyangaona tano di pangadian, igira somiyold a giyangkaya hamzat wasli, kataya bo giya, katano matatago sa poro iyan, ogaid na matatalon a batang a patay, na imbowang tano den giyangkaya alif saya, ago giyangkaya mad sii mambo. Palaya nan imbowang, na roo tano mdirek sa giyangkoto a fimaf, fimaf, diri son, fimaf. Tenggaln tano so dowa timan a manga alif. Oway. Aya maana niyan na makatatalon dogon. Da dn a ba san mad. Giyoto i sabap i fala junaha alayhima fima iftadat bihi tilka hududullah. Samanoto, na giyoto bo i miyan'ga tano ron, ba na pakasi tano sa giyangkaya kowan, biyatiya tano na i tano mandodan. Oway, kalipatan tano ron, samanoto na dowa timan a iqlab on, giyangkaya fa imsak, ago giyangkaya tasrih. So idhar on na telo, giyangkaya bi ma'rufin aw, bi ma'rufin aw, ikadowa na shay'an illa. Kagiya so batang alif na batang idhar. Ago giyangkaya fa in khiftum. Piyamoyan tano so nun kagiya sabap sa so kha na idhar anan. Ped ko manga huruful idhar. Fa in khiftum. Kena ba tano isilid. Bali so ikhfa na sasatiman giyangkaya. An ta'khudhu mimma, an ta'khudhu, giya ikhfa niyan. Aya idgham on na telo, bi ihsanin wa la yahillu, ago giyangkaya, illa an yakhafa, an yakhafa. Oway, ikatelo na giya, wa man yata'adda. Apiya da ba tano pili a tasdid sa giyangkoto a makatatalon o nun. Makatatalon ko nun a patay, na apiya da pili tano a manga tasdid, lagid a giyangkaya na da tasdid on, ogaid na kabalingan a lagid o shadda tasdid, wa man yata'adda. Lagid o na giyangkaya an yakhafa. Mbalin ka mo so ya, dowa timan, para kena tasdid on giyoto i kagiraw a an yakhafa. Oway. Giyoto bo da, manga pagari ami, o ba da pakasi tano, na sii tano makambata, oway, kapmaana. Samanaya, na giyangkaya ayat, satiman, na sii dn iyan makatotoro sii sa giyangkoto, aya maana niyan na kamblablаг. Oway. Maana kamblablаг. So miyaona dn a piyangadian tano, na giyoto dn a giyangkoto a sompat iyan a giyangkoto a kamblablаг. Oway, igira giyoto adn a kabaya niyan na mblag iyan a giyangkoto a kowan, na khadnan siran sa tig tano a idda. Oway. Pamakakowan na giyoto dn i kapangaliran sa okit, ba di siran makamblag. Kagiya sa Islam na mamno, opama na inisapar on so kamblablаг, ago giyangkoto a ipkhagowad, ogaid na igira man a da dn a paokitan on, iya maso masa, na paokit bn sa, aya maana niyan na manga pipiya adat. Kagiya siyempre, manga bn a itategel a pakapagpdn a giya dowa katay manga na mlopa ka siran. Odi na manga kowan na di siran na, ay dowa na mapaparo. Na bn a mapiya giyoto i kowan. Amay ka kowan na paokin sa mapiya kowan. Giyoto, sompat iyan a tig o Allahu Ta'ala, "At-talaqu marratan." Oway. So kamblag, pamana makadowa-dowa. O tanodi tano na aya miyaaloy sa hadith, ago kaboksin o manga ulama tano, na makatlo so kamblag. Pamana, ibarat na giyangkoto a makatlo a mimblag, so aya maana niyan na karoma ngka, pamana sii ko paganay na minimblag ka, na tiyanor kano pman, na mimblag ka ikadowa, na ikatlo, na giyoto i di kapakay o ba aya maana niyan na tig ka mbalingan ka man taman sa di kano kalati. Pamana kaltangan o daan, na mapangaroma skaniyan, na oriyan iyan, na omblag siran a karoma i, pamana imblag o mama odi na siran imblag, na khapakay a o nga bo aya maana balingi kagiya kiyalatan. Ogaid na sii ko kababali niyan na miyakadowa-dowa, na khapakay a ganap na kapn na ikatlo aya maana niyan na balingan ka. Ino giyangkai a miyaaloy sii at-talaqu marratani. So kamblag na marratani, dowa. Oway. Pamana, agi sabap sa giyangkoto a dowa na in-warning ka opama. Sa dowa ba ganap a tlo ka, anda i katlo niyan na miyatangkd a di ngka khakowa si karoma ngka, apiya kapkhabayang on na, aya maana niyan na khalapisan dn. Na o kabokowan na, di ba? So, sktano ron a kababaloy tano manosiya na parang paawing tano a. Iba pamana miyapangaroma dn so karoma ngka na o nga bo pangaroma pman. Pd anan ko manga paawing, di tano kirila. Ogaid na sa Islam na giyoto i sogoan opama. Oway, giyoto na paawing rktano, ogaid na sa Islam na giyoto i kabaya iyan. Oway. Giyoto, tig iyan giyoto, o ba mapangaroma dn, na apiya di kna kiyabalingan. Oto, na giyoto i sogoan. Ino kailangan na pphangila ka, ino inaloy sii at-talaqu marratani. Pamana, miyakadowa on makamblag, kagiya sabap ko pamana na di niyo pharoan, na o ba nga ganap a ikatlo ka, giyoto i mitotoro iyan, na pamana, ingon kiyabowai. Na, sa giyangkoto a ikadowa, a tig o Allahu Ta'ala, giya marratani, dowa pamana so kamblag. Na, fa imsakun bi ma'ruf. Anda i pamana miyadowa opama, miyakadowa na miyakamblag. Ay, inimblag a giyoto a babay, na ina, fa imsakun bi ma'ruf. Tangan, giya fa imsak na tangan opama na kipamilya. Bi ma'ruf sa mokit sa mapiya pamana adat. Pamana aya mitotol iyan a giyangkoto a di kano pamana makapharoa, blag kano dn, na pagokit kano sa mapiya adat. Oway, giyangkoto a pagipangapd kano, pagipasad kano sa mapiya a kapakamblag iyo. Pamana so tig tano a mimblag sa kapipiya ginawa. Na ba giya pd a kamblablag a gira ka na mipona siran, siran mipirmai. Da dn a mapiya okit iyan. Aw tasrihun bi ihsan. Ikadowa, o di tig o Allahu Ta'ala na giyangkoto a pamana, ba nga ba dn kowan a. So tig tano na ki pabainga dn, oway. Pama kowan a, aya dn sa pagasal, aya dn kowan a bikol ka on dn, na pinggan sa kowan, aya dn kowan a tanggalangan sii ko ginawa ngka. Sii ko okit, aya maana niyan na mapiya pman a kipagokit on. Pamana mlagid oto sa giyangkoto a katngana on, pamana mitotoro iyan a tnor siran bo sa mapiya, oway, antaa ka ba dn mbogaan ka, na at least na mokit sa mapiya. Palaya dn oto kowan, pagokit sa mapiya ka giyoto i sogoan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Na, giyangkaya so pat iyan a tig o Allahu Ta'ala, "Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a." Giyangkaya katharo o Allahu Ta'ala na madakl a manga tabiya, oway, adn a manga dato, igira kowan a imblag iran so karoma iran na tig iran a kowan ami so, maana niyan na minibtang ami. Igira giyangkoto a da makasold sa giyangkoto a pamana kondisyon, sharat. Pamana, miyakapagpda kano sa, maana niyan na, so tig tano a kowan, oway, miyakaplomam ka, miyakakowan a tig iran, tig tano a miyakaprorada, na aya dn a kowan na, "Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a." Di rkano on khapakay a tig o Allah o ba dn bo a kowan iyo a miyakaitktak bo a nganin, oway, sii ko minibtang iyo kiran. Oto. Ino giyangkaya kabtang na ino na aya inisogo o agama na adn a btang kagiya sabap sii sa giyangkoto a bilang kowan a pamana kapakaalang ka sa arga sa giyangkoto a bai. Kagiya opama ka libre mambo, na tabiya lagid a giyangkaya manga Kristiyan, lagid a kabtang a, basta misigota siran, miyapasad, giyoto i tig tano aya maana niyan na kowan. Khadn a giyangkoto a igira kowan a mbaliwalaan o mama. Oway, tig iyan a ino ka libre bo. Na di oto kowan sa Islam na di niyan oto pakaya. Ino igira kowan a, adn a pkhato na igira kowan a pmakalan iran i mahar, kagiya tig iran a giya, ka nini basta-bastaan. Na igira ba na misobra na giyoto i inisapar oman. Adn a miyaaloy maito, kagiya di barakan iyan opama. Na, illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Inonta bo, tig o Allah, i ba opama na siran a dowa opama o. Na giyangkoto a ba di siran makapaginontolan, di iran minggolalan so manga tamana o Allah subhanahu wa ta'ala, o ba bn makasogok siran, na o ba aya okit, oway, na lagid o kowan na adn a imbgay a manga okit, manga sarat odi na kondisyon, opama na khapakay na imbgay o babay. Oway, a tig o babay na ibgay akn on i opama. Fa in khiftum alla yuqima hudud, na amay ka tig o Allahu Ta'ala ka giyoto, mapipikir a giyoto a miyalk kano, ba kano bn di makapaginontolan, di niyo bn mitonay so tito a manga lalangan o Allah subhanahu wa ta'ala, na fala junaha alayhima fima iftadat bih. Na piyakay o Allahu Ta'ala, da dn a ba on problema, oway, sii sa giyangkoto a aya maana niyan na kapagiklas o babay. Para pkaokit sa lagid o aya niyan mambo itndan ko mama. Mbgan iyan sa aya maana niyan na sakamaito odi na mbgan iyan sa aya maana niyan na pd ko opama na btang. Giyoto i piyakamamsa, aya giya siyempre, aya miyaaloy na so babay na giyangkoto a btang na rk iyan oto. Na ino i miyaaloy sii na khapakay a tig iyan da dn a problema on o ba so babay na plbas a giyangkoto a inibtang on, ba na lamba on, na ibgay sa giyangkoto a mama ka aya niyan mambo tndan kagiya sabap sa khapakay a adn a da iran pharoway na para okit a mapiya a kapakamblag iran, ka di pkadaw giyangkoto a mama opama. Na giyoto ba manga pagari ami, problema sii sa giya masa tano na igira kowan na da dn a kilamba ko babay, kagiya kino mbala lokot na initakabbor iran, initawag iran sa giya kalas iyan, miyalangan so btang, ay di makaproblema so karoma iyan, ba di giyangkoto a btang na rk iran oto ka isuporta kiran bo oto, antaa ka, o ka giyoto man i tito a sa Islam. Ana so wata ta, na kna ba tig ta pinggastoan ta ibarat o babay na tig ta ino kami a pangaroma na ba oron bawi. Pakatambokan sa mala na giyoto i kariribat o sabaad. Aya mona kinowa niyan so tamok na pimbabayaan iyan. Na sa Islam na haram oto. Makowa so tamok, btang a piyagayonan, na pladn ko bay. Igira so mataw opama. Nakatan. Na so mambo so bay na skaniyan i mataw. Opama na sabap ko opama na sila ka o manga loks kagiya di ran kabaya o ba siran madosa, na kailangan na isuporta nga bo oto ko opama na adn a patot a pmbgan a lidowan a pkandoriyan, sidkaan, na bgan a kiran oto a giyoto i sidka on mambo. Oway na plamba ko manga giya sabap sa ito a basa kna, oriyan bo kowan na amay ka miyalangan so kowan na skaniyan di mlawat i pman. O, kailangan adn a mala bo ka so ipomasa o manga, ipomasa o bay opama. Na giyoto manga pagari ami, di tano nan di pamangni na rila ko Allah kagiya na manga miyangaonda, taman i maadn a pkhaadn anan. A so btang igira kowan i na pipikirn o kowan a rk o loks, na kna bo oto rk o loks. Oway nga pinggastoan ka, na di nga igira tiket mbawi ka on di, atas songowan ka dn so kapnggastoan ka kiran opama. Na di ka paya o ba kan tika roo ko mbawi ami ka btangan. Tilka hududullah. Giyanan a tig o Allah i manga tamana akn, tamana o Allah. Fala ta'taduha, na oba niyo psopak a giyanan a manga bitikan akn a tig o Allah. Wa man yata'adda hududallah, san a tig o Allah sa manga taw a so manga bitikan akn, manga lalangan akn, na sopakn iran. Na fa ulaika humuz zalimun, na siran a tig o Allah man, so aya maana niyan na manga salimbot, manga baran, ba tig tano a di mapigalbk opama, manga tanganiyaya. Oway, zalimun na igira kowan na manga tanganiyaya, di manga pipigalbk, odi na giyangkoto aya maana niyan na kapangakan. Sabap san manga pagari ami, pangninta ko Allah na miyasabot tano ron na piyamakambat. Sii pn o da tano ka kowan na ba na pamakin'g tano mona si kowan. Si Muhammad Nur, Muhammad Nur, balasan ko o Allah. Skaniyan i bgay ron sa makamta kowan. Mapaparo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matang maliwanag a giyoto a kowan on, saya on angkanan a goro tano sangkanan a ayatan imanto sa Suratul Baqarah. Aya maana na itataros tano so panalamatan o Allah subhanahu wa ta'ala sangkaya manga limo iyan sa di tano imblag sangkaya mapiya a galbk ko mababa sa alongan a kaoyagoyag tano. Amin, amin. Giyoto a kowan sa giyoto a kowan, miyaosay nga na goro tano na so oto na dn a kiyoman akn na pagaiso ko man bn man perman. Pada kiyoman akn na pagaiso ko bn. Oh, di na problema. Aya pakaiza o goro ami na samanaya na dowa timan, kagiya opama na related sa tunay na buhay opama tig iran. Okay. Oway, paganay ron na angkoto a paganay a miyaaloy sa ayatan, a giyoto opama a kiyapakatalaka o mama ago so babay sa antonaa oto, makadowa oto, goro. O, makadowa, giya inalisi ko na so tito, na makatlo. Pakay o ba, kailangan a kaltan, o. O, kailangan a kaltan siran. Isa oto a pakaiza nga. Oway, na aya pakaiza. Oway, na aya pakaiza nga, goro ami, na antonaa i miyasowa oto. Amay ka opama sa da kano makapirma, oto a darodopa ka ka, na piyakablag kano o parents iyan. Na kaoto. Sa adn a dahilan iyan mambo kay, para to, kowan na miyangaroma ka mambo. Di ko, bro, miyagabroad ka, miyangaroma ka, pagan ta, mga ganon. Oway, aki, oway. Matano. Miyangaroma ka, daw-daw-so-daw-so pamana. Lagi, goro. Pagan ta, miyangaroma ka na, da kano makapirma, ito miyangaroma ka, na piyakablag kano o parents iyan. O, na. Oway, pagan ta, na so parents iyan na midod sa limo o Allah. Okay. Na ogaid na nakapirma, ibarat ko an up to date a tig iran. So na miyasowa oto, miyakatona ka ba, siyempre, close kano ka, pamana, pagan ta na kowan on. Pamana, miyasambot kano makiromay ko miyaona, sabap sa, pamana, mikidabay kano, before kano miyakawing. Oway. Antonaa oto, goro, makatona kano paroman, na ibarat o kowan na manga paroman kano, na ba oto ka zina. Na kowan, Giyoto, goro, na ikadowa pakaiza na, adi, kowan na, ikadowa pakaiza na, mapakay Na, giyoto bo. Di kandeg so kowan ka. Giyoto, ay, ikadowa na giyoto kowan. Ay, ikadowa na giyoto opama, tig, miyaaloy sa giyoto ikadowa ayatan san. Opama so babay na mala i arga, ino kailangan a pkhabagan sa mahar. Ka ibarat opama o makatama, agata, miyakatama opama di khapakay ba ko mahar iyan a piyasalad, di khapakay ba rin ma-return. No exchange, no return na tig iran a isa. Okay. Pagan ta, tabiya tabo, tabiya tabo sa giya manga ari tano a mahapit so Qur'an. Na giyoto na miyasowa giyoto a manga tawakim, initawakim ka on so wata ka, sabap sa skaniyan opama na giya, opama na pagan ta giya mahapit, hapit so opama. Pawa sa, tabiya tabo o manga salakaw ron opama. Giya na maintain na giya sagadan. Na di niyan perspektohan so wata ka. Antonaa i miyasowa oto, goro ami, ibarat o pakamblag na ka siran bd. Na. Di ka ro kadosa. Awa. Na, mapiya oto a pakaiza. Alhamdulillah, balasan o Allah sa madakl a mapiya giyangkoto a pagari tano si Muhammad Nur sa giyangkoto a pakaiza iyan. Sa giyangkoto a paganay a pakaiza iyan, mataas oto, ogaid na kiyatimblan ron na, o, giyangkoto a ibarat na kiyawapat a giyangkoto a loks. O, skaniyan i tomigla, piyakamblag iyan siran, na oriyan iyan tig iyan a, siyempre, sabap sa kna ba siran i mimblag, ka so loks i miyakamblag kiran, na mikasoya siran, o, na antonaa manga di da ba ro ka zina, tanodan tano ka paganay ron na da a kisosombat o loks. Oway, sii sa giyangkoto a aya maana niyan na laid on a kapakamblag o dowa kataw, inonta bo a biyaloy o agama a piyakay niyan a khapakay a soldan iyan siran, oway, ibarat na manga loks kami. Na amay ka giyangkoto a aya maana niyan na babay a karoma o aya maana niyan na dato, na siran bo i piyakay iyan, odi na bigan sa lawd a paro a khapakay so manga loks na tharoon o niyan ko wata iyan a mama, mblagn ka si polan. Tanodan oto. Mblagn ka si karoma nga babay kagiya di mapiya olaola, di makayong ko agama, na piyakay oto agama a khapakay a kaonotan oto a makamblag kano. Ogaid na baliktadn ka, na da dn pharoa o agama, o ba pakay o agama, o ba so, aya maana niyan na kiwata, kirk o babay, na ba skaniyan i khapd sa talak. A tig iyan a pakablag ko skano. Tanodan oto ka mbida siran sa laid on a power. Da a power o ina a babay, odi na ama o babay, a ba siran a aya maana niyan na khapd sa talak. Ka tomatana a so talak na ititanggn on na so mama. Basta italak o mama, na kitalak ka. Oway. Da a ba ki atas o talak. Na piyakay o agama a khapakay a komapd sa talak so loks ka a gomiraw a mblagn ka. Oway, na pagilay mambo wata iyan a mama, antonaa i sabap a ama, ina, kapakimblagn ka sa giya karoma akn. Na opama ka makasosopak o agama, na miyapakay a onotan ka siran a giya awlawiya oto. Ogaid na o di siran pagonoti, na pangilay ka sa okit a kapakapiya ginawa iran, kagiya sabap sa siran i laid on a anak a bnar iyan rka. Na baliktadn ka, na o ba tig a giyangkoto a ina, na aya khapd sa talak, a giyoto a kabasa nga miyangaroma so dato, kagiya da niyan odas opama, na kiyalaid on, na kiyakawanan siran, kiyaarasan siran, na mimaratabat siran, na piyakamblag kano iran, na da dn oto a kokoman iyan. Sa Islam na da dn oto a kowan. Kokoman a giyangkoto a ina o babay o ba giyoto i pagogiti niyan. Na, sabap sa giyangkoto a da kokoman, kena ba oto kokoman o Islam, kagiya ska na da ka talak. Na piyakamblagn iran. Na aya kon a importante ron na da ka pirma, na go da ka aya maana niyan na talak, na apiya piyakamblagn i karoma niyan, sa aya maana niyan na miyatid na masa, kagiya kinowa iran opama, na mimaratabat siran opama, ogaid na oto a kabasanga, apiya pn da matay. Na khapakay o di kano di makatona, na da dn a ba ron marata kagiya sabap sii sa giyangkoto a aya maana niyan, na kena ba ka minirma. Aya osto na minirma ka, na oriyan iyan, na di kano man di magilaya, na giyoto i kapakapsidan iyo. Samanoto na, aya oto a matatambar, a lay dowa na di maratabat, na so ina iyan. Aya pinakaona importante ron na, skano a karomai, na makasinabota kano. Kagiya kena ba, ino man oto piyakabangon sa walay so babay. Oway, ka mitotoro iyan na di siran soldan o aya maana niyan na manga loks iyan. Aya kon a isa a dalil a inalay a giyangkoto a sakataw a ulama, na so, di ko antaa manga di sii ko nabi. So Musa alayhis salam da. Oway, giyoto. So kiyapakapangaroma niyan na giyoto a piyakakidmat dn o panogangan iyan. Oway, na taman sa oriyan o giyangkoto a inibgay niyan a manga gawii, odi na manga masa, na tig iyan imanto na kataw-taw na ginawa iyan, mitotoro iyan, na di iyan khapakay o ba ngka skano di pakialami. Aya kiyamitotoro iyan, na kena ba na kabnar o babay, ina, o ba niyan di pakialami so wata iyan a babay. Igira miyapangaroma so aya maana niyan a kowan, wata iyan a babay. Kagiya samanoto na aya mas awlawiya, na ikonotan na so karoma niyan a mama. Na giya sktano na tabiya na kalilid na giyoto ko, miyapangaroma so wata a babay, na kokontrol bo aya maana niyan a ina iyan a babay. Giyoto i miyakowa tano a igira kon a aya niyan ikadowa. Para igira on iptoro iyan si ikadowa kowan na si ina iyan a giyoto a langon na si ina iyan, si ina iyan. Na samanoto na sabap ko di kasaboti ko agama, na giyoto i di iran di kanggolawla. Aya timbl ta giyangkoto a di nga titiro na di makasina na da ba niyan kasina kagiya sabap sa kena ba skano, kena ba ka minirma, kena ba ska minikiblag, ka aya maana niyan na komokowa na so loks iyan. Da ba on kisombat iyan. Na so kiyawapat iyan, na rilaan o Allah, kagiya sabap sa khapakay giyangkoto a pinggalbk iyan, na makasosopak oto ko agama. Na aya mapiya, rilai bdn o aya maana niyan, na lagid o dato pamakowan. Aya importante na pipiya-piya so mama. Kagiya kena ba khapakay a, kagiya miyangaroma si ikadowa, ikatlo, ikapat, na ikaptakaw na iblakaw. Ka da miyaaloy sa kitab. Oway. Ikadowa na giyangkoto a tig a kowan, lagid imanto a manga masa, igira manoto a so ana warisan iyan, na agi ipakamongo na ibarat na hafid, odi na alima, alim, na di tawakim. So man so kamatan iron na giyanan a tawakim, na basa tano na giyanan a tawakim. Ogaid na amay ka giyangkoto a loks, na adn a inibgay niyan a maito bo a kandori, a tig tano a pamana pinitan iyan a khapakay giyoto dn i btang iyan, na kena ba man aya miyaaloy a btang na so miyakalala. Tanodan tano ka giyangkaya kambtang ka sa mala na waran tano aya. Ibarat sa Saudi, na waran iran aya pamana mala kambtang ka. Sii mambo sa Pilipinas, so sktano a manga Mranaw, na gon mambo miyamakapasad, ana manga degree niyan na mala kambtang ka. Ogaid na, sii sa Islam na ipitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da pkhasabot on, na tig iyan na mala i baraka ko manga bai. Na sa maito kiran i minibtang. Mitotoro iyan, na aya sunnah, na so maito a minibtang iyan. O giyangkoto aya maana niyan na pitawakiman, na adn a minibgay niyan a maito, na giyoto i baraka niyan. Sii pman sa giyangkoto a ibarat na adn a sipat iyan ibarat, oriyan o kiyakawing iran bs na babasta-bastaan iyan, na giyangkoto aya maana niyan, na karoma niyan, na kilay opama. Onta ka ba sanga, kapakapakamblag na kasi na, kasi ba, initawakim ka opama, na da ngka bo misarig. Na ilay nga so masa iran opama. Wa, mapapatot, pakamblag na kasi na, ibarat na giyangkoto a ustad, odi na tig ta hafid, na di mlalong, na amay ka makasosopak ko agama, odi na miyasopak iyan a so agama, na khapakay a kowan. Tomindg so aya maana niyan na loks iyan, kagiya sabap sa ino niyan oto initawakim ka inisarig iyan on opama. Ino niyan da pakabtang sa mala ka inisarig iyan on. Na margn bo a giyangkoto a kowan. Da ka bo kasarigi opama. Khakowa pman oto a bitiyara. Kailangan na mabitiyara oto. Kna ba man langowan na miyangasimataw na pitawakiman. Oway. Na aya bnar na giyoto ba, kna ba langon na pitawakiman, na adn a gira ko na tpng rktano o Allah, initawakim ta so pamilya ta na, ay nakatitaw gira ko na mapiya ini ko ta inbob sa an bs mambo, pkolog na kowan iyan. Na kapamangni oto ko Allah sa toroan, tabang sa, ya Allah, na agi, aya kataya on na gi mapiya rakn, na roo ka pagdn sa kasabar. Kagiya khapakay a tipangangap so log ta laki, ino ka pn aki makatawakim, ka mitotoro iyan na mala ka i paratiyaya. Ino ka pn makatawakim ka mala ka i paratiyaya. Kaya kna ba basta-basta ba nga ba iniptawakim so pamilya nga. So bo so bangsa tano a tig iyan giyoto na piyakakowan ka, initowa ki maka. Lay do inipantag ka dn arga. Oway. Aya bnar na dowa. Ptpngan o Allahu Ta'ala, miyakapiyapiya i adat sii ko oriyan iyan, antaa ka aya maana niyan na oriyan iyan na miyolog so salakaw sa olaola niyan, na kiling a dn so masa niyan. Di nga basta diri ka na pakamblag na ka, aya pikir angka antaa i manosiya di karibat. Da perfect tano. Pangiling a sa okit, ba kapakay a pangosiyati nga, ustad ka kina, ino sa kina, waka gi, hafid ka, na meka balagi diyan, na benda ki mapiya, na ba tano benti tano, ran blag tano. Ka ba mis ka ben kiyasan i pamalay, dowa na ino mis ka kina, waka gi. Na kapakay bo oto a magalin. Aya piyakin tano, oman i sa adn a karibatan iyan. Allahu a'lam, balasan on wala sa madakl a mapiya, na ino ka di tano di maingis ko manga pd a manga ulama tano, dapat ka on. Oway, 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 na piya oto. Na, adn a follow up ro sa giyoto a kowan. Paganay a pakaiza ko ro, ka malbn a oras tano 3 ka minuto. Then, pakaiza, na, miyapakiwa ka man. Na, bonus iyan di mamakineg. Giyoto ba, asar i mababaya opama midway. Ito i pure. Opama na di ka papangaroon may di ka dowa. Na so paganay ba, mana pagari ka, na ogaid na after maximum 1 year, kiyakapiya ginawa niyan. Ha, ka opama na dn a wan, ino a katano ka ba manga babay, iyay, ha? Na, ibarat o kowan opama na, agi opama na miyagabdod man, ha? Na pamisitan ka opama na, okay oto, sina, misina bo ta kano opama na, agi oto ba miyaloy ka, kna ba kano misina. Dapat na, kna ba nga pinggalbkan sa mata so parents iyan, na ko, kowan, na pagsuportaan nga siran, den opama, ba komenta, ba kami lalo, nga giya ba giya pangaroma. Oway. Ito i pure. Na, da ba giyoto a, oway, giyoto i bo ka, kowan ta kami, kowan na, miyakowan na kasina, na, mata, kasina, piyakalakalak a kasina ini. Oway. Miyakalak, miyaaloy sa Qur'an, na di ka kalak, so ndiwala i mitero. Na, giyoto ba, ino ka ba miyangaroma sa Saudi Arabia, ka sabap sa kalak ka man sina. Na oto ba miyaligal ko Allah, kay sa minit ko ilka parents, so babaya miyaw, na opama, ari goro ami. Giyanan aki, ari partner, giyanan aki idada o manga padodowa a kalak sina. Bari di katigr. Ha? Mataan aki. Oway. Na, goro ami, a giyoto a ikadowa, kowan, o, masagod rakn a giyoto a paganay a pakaiza, balabalas angkoto wala. Giyoto a ikadowa opama, giyoto a ikadowa na, adn a manga ulama rkami, adi manga tablig rkami sa baloy. Manga worker mambo, manga, di ta katawan ka si Attorney Sulaiman, manga wata niyan, katawan ka daw. Okay, oway, kilala. Sulaiman, katawan ka, mintin siya giyoto sa Markas. Oway ba? Siya giyoto man, na ba, signal akan. Oway, giyoto pamilya niyan na rin goro ami. Sa man iyan, 1 minute. Oway. Giyoto pamilya niyan, na kna ba skaniyan na margn, panika, opama na makadgn so pamilya, mapiya, magagama so mama, gini. Na ibo pmanin iyan btang opama, na satiman a kambing ago 500 a riyal. Baraka. Ogaid, oway, satiman a kambing 500 a riyal, miyapangaroma si wata iyan. Ogaid, na adn a kapasadan iyan, makadadarpa so dato sangkoto a ingd. Ago so both parents, so mama. Ago, na adn a kapasadan, ago pn a katalak a wata akn na penalty na miska sa 5 ka milyon. Khapakay oto, giyoto. Na, mataan a kili so masa kagiya, opama ka kono oto na, I mean, itoro iyan, na ti in case. In case ba kagiya ibarat na di nga katano mambo i lagad a giyangkoto a pangaromaan ka. Na ti amay ka ibarat na oriyan o masa na adn sa miyapatot a iblag, na di nga miblag, ikatanga iran sa 5 ka milyon. Dapat mambo na pakabal ka sa kondisyon ka. Tika, oway, opama niyan nga aya maana niyan, na ba kn tibaba. Ada sabap. Agi di nga katawan so, oriyan o ba, khapakay sa giya piyangaroma nga na di nga mambo katawan, oriyan o masa na miyakowan. Na ti nga miblag, kay katanga opama. O, giyoto ba, di nga both agreement oto, ibarat o di nga pipiyan so babay. Opama na manga kompleto oto sa manga points opama. Oway. Na aya bo oto i kowan ron na opama na para ka, karespetoan ka so babay a di rka pman mitawakim. Opama na miyagsinabot so both parents, na sabap sa mapiya so background o mama, magagama, na onta man mo so babay na wata, opama, li, pagan ta worker, ha? Opama, kowan, mauna, khapakay tharoon ta opama ustadz. O. Na, okay oto opama, giyoto i collateral iyan opama, manga kapasadan. Khapakay oto, goro ami, na ba oto inisapar o agama. Sina madakl a kowan si opama na kiyadarpa na kasi manga kawing sa korte mismo, giyangkai manga Arab. Ogaid na da dn a ba kn miyandg ba giyanan i piyangni niyan a, agi inda kambida niyan, agi giyanan na tawakim opama, na siyaki oto miyanigorado opama. Ogaid na giyangkoto a 5 ka milyon na mitotorod oto, na lagid o ka na anggang kamatayan na, aya maana niyan na oway, makapda kano opama. Na giyoto i problema, basta mirma ka ro, na miyatangkd a tiyarima ko oto. Na in case a apiya dn o nakapapatot a miblag ka so babay, a ska na ska i ko makapsa talak, tanoda ka ska i ko makapsa talak. Na di nga miblag a giyoto a, tig ka, ano go sa 5 ka milyon. Na miyada so mawaddata wa rahma. Ino man pgd na so karomay ka kailangan na madn kiran a mawaddata wa rahma. Giyangkoto a kangginawai, kambgay sa lugar, kapipiya ginawa. Na miyakagiyangkoto a kabasa ta kowan, giya sa piyangaromangan, na mambikigidi niyan on. Na problema na di ka makabasta-basta ka tig ka 5 ka milyon aya. Opama ka ko sa Islam na, Allahu a'lam, datar ka sii ki manga ulama o ba iran piyakay a giyanan na tig tano a kowan. Aya kiyabnar na minominos na miyan'g akn. Na tig iyan a 100,000. Ana miyan'g akn. Na madidi man oto a kapakay, tig iyan oto a kaya akn. Ogaid na 5 ka milyon, na miyatangkd a kowan. So tig tano a taman sa kowan na, ingan miblag oto. Kan pakadowa. Ana di, sa Islam na di kapakay, bo oto i pangpd i sarat. Sa giya manga korte sii na, ngiro so judge, a tig iyan a sa, sii nga giya na babay, antonaa i manga pmangnin iyan a kondisyon. Na igira adn a babay a gominiraw, tero nga Sheikh Saad a kowan, sa giya na Arab a kowan, judge a kowan, di ko magigo ba skaniyan makandoy na pzaparan a giyangkoto a Arab. Igira di kapakay, o ba nga na mzapar nga pd anan na tig iyan sa miyaaloy sa Qur'an, na o ba nga tig iyan a mitotoro iyan na ba nga sopaka. Pamangni ka tig iyan sa pd a manga kondisyon, ogaid na o ba nga na pmangni a. Di oto mapd. Oway, samanoto na ipsapipikir iran, na opama ka mangaroma ka na kibgay ka so 5 ka milyon, problema oto na. Oway, na sii oto sa giya na sii tano bo manga Maranao da, sa Arab na sabotan iran giya manga Arab country, o. Sakn na tabiya, opama ka ibarat tabiya, pto ko makarina, pagiglas ka na salakaw, isasngita ka on. Ino ka oto, inogopan ka so pd ka na, oriyan iyan bo na, tiyago na ka sa mala problema. Kagiya, siyempre, lagid o kiyontrol ka, na dapat na aya komokontrol sa talak, na so mama, kna ba so, aya maana niyan na pamilya o babay. Na ino, bgisita bo, mamanor ko manga pd a manga ulama, dapat ka, no, balasan ka, balasan ka. Way, way, way. O, ino, balasan ka. Balasan kano Allah sa madakl a mapiya, oway sa giyangkaya oras i pmbgay niyo, na ino ka, pmangnin tano ko Allah, tarimaan iyan ba so manga oras tano. Sabap sa arba imanto, na ino ka, insha Allah, mapita man, pniyatan tano, palaya tano makadarpa sii ko seminar tano, oway sa, insha Allah, na plbolbon rktano o Allah, oway, rilaan tano o Allah ko di tano gitarotop ko agama niyan, sii tano tayo sa diyangka, subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan. Warahmatullahi wabarakatuh.